Ni metet kenü Kibuba kotak. Kotak nungi alutsü. Pa den ano koda sengka. Idangji ni kü tembartem melen nung achirutsü. Pa den ano koda sengka. Kenü adoktsü. Kibur arur. Mepet ma nung arudar. Kibur arur. Mepet nung arur. Iba anogo tulu nung tamang kecha malitsü. Asen taküm teraksang. Tesang chimagi kendena. Kibuba den alitsü. Pa den ano koda sengka. Kenü adoktsü. Kibur arur. Mepet ma nung arudar. Kibur arur. Mepet nung arur. Idangji temeshi purtem pa dangi anitentsü. Aser iba nokdang tesangwa nung, Kibuba sentsüwangshi nung pelateba senteptsü. Pa den ano koda sengka. Kenü adoktsü. Kibur arur. Mepet ma nung arudar. Kibur arur. Mepet nung arur. Tsüngrem o ka azünger, Johan tapu 4, tukong 23 aser 24. Saka ochi nung külemertemi Tebu dang tanela nung aser atangji nung külemtsü mapang arudaki aser aji tang lir. Kechiaser pa külemertem asütsü Tebui ibala bushir. Tsüngrembo tanela aser shiri pa külemdir tanela nung aser atangji nung külemtsü tim. Tsüngremi asenok ajak moajangma. Iba tebur tajung, honibar aonung, tekülem sentep nung atentsü, amangba pur kui naka, jangrabangra, Tsüngrem külemtsü tim ta iba tangatetba nung, pa kidangi aita lir, nenok ajak dang Tsüngrem temeim salem abener. Asenok longjemer pa külemba nung, Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü asoshi, asenok ajaki ano sarasadema, Tsüngrem nem tenüngsang agüja, kü taküma, ne kidangi arua na külemtettsü, Tsüngrem na iba maongka agütsüba asoshi, tenüngsang agüja, asenok mendeni ta tamasaji ayongzüker. Teloki, Tsüngrem tenüngsanga ken ka tendi, ken züngdangba 54. Tsüngrem temeimji tulu kecha tena matishitsü, petinu tanga talangba, mulumi tanga tarokba, menen karen, inen metyong, pai pajera, küsü. Sarasadem, mesünertem, tenem longpok dang ajatsü. Tsüngrem meim oa litsü, aji masü tangtet. Atemkidong alangtettsü, ibai tenyar temken. Tsüngrem meim koda tulu, aji masü tangtet. Yatatem tashi alitsü, ibai tenyar temken. Zülutsü molutsü ika, kaket anü teka liaka, tsütok ajak külem aser nisung ajak kizüluaka, Tsüngrem meim ji zülura molutsü roseptsü. Ano kaket salaba nung zülutsü masemtsü. Tsüngrem meim koda tulu, aji masü tangtet. Yatatem tashi alitsü, ibai tenyar temken. Amentsü, tekülem nung Tsüngremer temoatsü mishizüka sarasademtsü asoshi, yangi Deacon T. Noksang Imchen dang asüngdanger. Asenok den sarasademdi, temeshi Kibur taküm Tsüngrem, onok ne tsüngdang metemsüba, memerükba, tamakok agidang sünga liakasa, nai teti meimera aochir, Kibuba, onok dak tajung kecha meliaka, nai maneni meimba asoshi Kibuba nai nem tenüngsang tulu agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem, hopta tepiyong anogo terok ne tashi, onok wadang balala nung jajadang, ne nung tsülung timtem ajak nungi kümzükba den, onok inyakba ajak nung ne temoatsü, ne nung tsülung timtem ajak nungi kümzüka, temoatsü manungdang nai ania aruba item ajak asoshi, Kibuba onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür. Tongtibangsa, amangba purtem koika tonga nunga idaki atenshia lir. Hopta peyong, ne onok agi, tsüra süta aliba purtem atenshia lirgo Kibuba. Onok idaki longjema mapangtatsüka ne dang külemdang, tenala nung aser atangji nung onoki külemtettsüsa nai onok semdangang ta onoki ne dang sarasademer. Amangba purtem aika timtem balala kitonger külen, pei kidang, aser mozüki balala nung senzüdaki, tenlaki menungra ajisa Kibuba marutet pa tia nung lirgo Kibuba. Item nüburtem ajak nai semdangang, nai parnok nem taneptsü agüjang, ne temeshi kidang ya aruang, ne tenüngsanga külemtettsüsa parnok nem maongka agüjang ni ta onoki ne dang sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, taonung, ano, sentong kechisa renema bena arua lir. Ka nungi ka ta kiyonga aodang Kibuba na tatemba liang, shirnokisa shilem akidir parnok nai balaka ajungketa amshiba ajanga Kibuba, ne sentsüwangshi peridaktsütsüsa na tatemba liang ni ta onoki ne dang sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, ne o tarok, ano, amangba purtem ajak ano ibai angashitsü asoshi yongya atadang, Kibuba, tejembir taküm nai balaka ajungketa amshiang, idaki koi ka lir ajak Kibuba, ne o nung temoatsü tulu ngur, iba kidang nung ya aotsüsa Kibuba na onok na semdangang ni ta sarasademer. Tang nungi tenzüker sentong ajunga ne kado bena ka ja sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang Tsüngrem nüngsang ken ka tentsü asoshi Youth Ministry nem mapang lapoktsür. Ken tetezü tajung agi amangba purtem ayongzük nung kangasa pelar. Tsüngremi Youth Ministry maneni moajangma. Tsüngrem o ya ashir, ne o kü tsüng asoshi milen, aser kü lenmang asoshi tesangwa lir. Tang asenok den Tsüngrem o jembitsü asen sanaker Reverend Alemwati Longkumer nem mapang lapoktsür. Tanü nung, shirnoksa Tsüngrem o angatsü asoshi renema lir, maneni Tsüngremi moajang aser ni asoshia nenoki sarasademtsü mepishir. Ken mapang ka, Ao lima junga nung, youth camp kanga dang junga aliba mapang liasü. Aser iba youth camp ya otsü nung reprangerbang, Changnoya Town arogo nungi tenzüka, iba ya asen lima nung amshiba asenoki angashia lir. Aji oda kü taküma, iba youth camp nung, Changnoya Town nung, 1973 December 20 aonung, tatembang aonung, ni Tsüngrem nem taküm bendanga agütsüba, aser temenen nangzüka pa tenzüktsü nangzükba kodanga mamar. Yamaji ano lanurtem jenti temoatsü anguba mapang liarogo aser ACY nunga tenzüktang youth camp mapang aika nung agia, tsükong ajunga nung, aji yim balala nung, pulpit nung nokdaker ajiba bilemteter, ken atendang guitar amer jepa naktsü yima ken atenba bilemteter kanga munungrar. Aser iba youth camp ji Tsüngremer sentong ka liasü, aser iba ajanga temoatsü tulu angu. Saka aji lokti tamang nung inyakyim ka liasü. Koi ka aten, 300 aten na, ajak temulung meyipa memeyip, ajak temulung meyipogo. Jabas. Yamaji arogobo pelatep. Saka iba sülenji, parnok ya tatidang arutsü, parnok ya follow up agidi ta kodanga magütsü. Ka ken, ka ken ta alima nung liaodang, aikasa atsüngzüka ao. Kechiba parnok dang, nütsüngka, Yisu nütsüngka küma aotsü khuret tesayuba tangatetba maliasü. Revival aru, revival nung tesümangtsü temelenshi tulu adok. Revival sülen yamai ali tajungba süja ni ta asenok rongnung follow up kecha maliasü. Anungji Christian tamangji azüla azüla aoba tanü asenoki tali jangja meteter. Kechiba azüla ao, kechiba Christiantem tamang azüla aor ta asünung, chichiba Yisu Khrista nütsüngka akümtsü tangatetba nung meranga inyaktetba, bushiba, sayuba kecha maliba ajanga, asenok odaji tenteta akaba yimya nungdang sayu bensa arogo ani aru nungji tanü aika tashimait akümba lir südi ta asenoki jembir. Tanü Christiantem ochi mashiba, mesüra bang asenok tamang nung tashimaitba, item ajakji Tsüngrem indang tejangja nükjidong Yisu Khristai pa nütsüngka akümtsü ashiba, sayuba, serious ha magiba ajanga asenok iba jenjang nung lir ta abijema arur. Anungji nütsüngsüba angatettsü merangbaji kanga dang nüngdaka küma tokogo aser tanü abami anir, Ao arogotem nung balaka, joko nütsüng bushitsüla ya, nütsüng bushitsüla ya ta asüba mapang ka lir. Saka problem tulubaji nütsüngji koda bushitsü. Ano ibaji jangja masü, mesüteter. Aser ibaji kanga dang meranga aoba mapang ka lir. Asenoki bilemtsü akok, aji mungdang mapa, aji arogo mapa. Saka nütsüng ka akümtsüba nung ya, asenok ya directly, indirectly ajunga nung asenok member ajak involve sa lir. Tanü nung, iba tangatetba nung, asenok den Yisu nütsüngji akümtsü nung, nütsüngsüba nung temeim ka lir. Ibaji jangjatsü asoshi ni asenok den jembiner. Anungji nütsüngsüba inyakyim ya arogo nung yanglutsü mapang tonga toker. Saka tanü tashi, küm 150 tema asenok amang arudang, tema len kechi yimya nung lir, ano maneni iba nungji dang liarur. Aser tanü temelenshi ka nüngdaka lir. Aser ibaji, kodang nütsüngba ya bushidir, mapa temela masü. Aser iba ya mapa tasak lir. Nütsüngsüba mapa inyakti ta süra, tanü asen arogotem inyakyim temelenshi ka kanga nüngdaka kümogo. Kechiyong nütsüngsüba inyakyim ya züngdangteta, kanga dang züngdangteta inyakba maparen ka lir. Nütsüngji, oi, nenok ajak nütsüng ta masür. Na, na, na ta tenüngteta nütsüng yanglur. Aser ibaji teinyaktsü mapa kanga dang nüngdaka akümba lir. Kechiba, asenok yamai akümba ya, Tamangertem iba jenjang nung aliba ya, Lai o nung nütsünga nung tera meyangtetba agi, shitak lenmang nung aotsü, ya meshitaka, ya shitaka ta mebendangteti aliba agi, tanü mamak shishir, aser tamang nung asenok lular. Anungji, kija shiaji Yisu nütsüng kümdakja anitsüji teinyaktsü temulak ka masü. Tatishitsü agi alu tuluka yimzüka yu, saka alu tu meinyaktet, sürabang tsük marutsü. Asen arogo yimya ya na, Ao lima ajunga indang nung ashir, asenok yimya ya reprangdang abang yamalaji ka mesüka lir. Lokti tulu nung, tang asenoki noktakner, lokti tulu amen ta, lokti tulu ho ho ta asüba nungji asenoki jangratemer. Saka ibaji tera mali lir, tashimait lir. Anungji alu tuluka yimzüker, menyaktet tsük junga maruba ama, tanü inyak yimji alu tuluka saka, tilaka saka, jungjunga merikteta inyaktettsüba aser anepalutsüba, iba inyak yimji tanü kanga dang nüngdaka lir. Aser ibaji shiba inyaktsü, aji asenok ajak mapa lir. Asenok tangatetba ka marur bang, temelenshiba ka bena arunüdang, onok yamai angur, onok yamai angur ta asüba agi, lokti nung, general meeting nung, arogo telemtetba nung, Tsüngremi memulungba ka lemteta tokrabang, koda asütsü aji. Anungji asenok ajaki, jilia dang asenok tangatetba renemtsüla. Aser terenemshiba ka nung, asenoki iba tangatetbaji ayutsüla. Asen tamangji lokti tamang nung dang liaru nungji, arogo inyakyim ajak ya, lokti inyakyim nungji amendaker dang asenok litepa aruji. Aser iba to kodang mipar rangdir, mapang ka shitak asü, saka tang yabo, joko iba ja nüngdaka liaka, iba dang nungjagi tali, asenok nütsüng bushiba nungji, arogo inyakyimji tera yanga bushiloka aotsü khuret Tsüngrem dang meshitsü kanga dang nüngdaka lir. Tanü nütsüng bushiti ta süra, alu merük merüka inyaktetba metem, sentong inyakyimji yanglutettsüla. Aser arogo atep nung yanglushiti ta süra mang, ibaji joko nütsüng bushitsü asoshi pangjimer ta angatettsüla. Ai, asen atep nung tama bushiti ja, asenok tama yanglushiti ja, ta kodang nisung mulungjang nung, asenok mulungjang nung, aser general meeting nung, asenok mulungjang nung ibaji iter külen mapa tenzüngti ibaji joko nütsüng bushitsü asoshi tezü tera ka arur. Nütsüng süba mapa nung involve asüba mapang ka arur ta asenok nem tangatetba agütsür. Anungji, arogo atep nungji tama yanglutsüla ta asübaji, tebang agi jembibang masü saka mapa küma inyaktsübaji, tanü mapang agi tongtila tonga lir. Idangji Yisui pei nütsüngtem dang ashi, kari kü sülen arunera pai pei sasa, aser pei kangki apur kü sülen anidakang. Shibasa pei kangki mapui kü sülen arur, paji kü nütsüng mekümtet. Mati kaket, Luk kaket nung tejangja zülua lir. Kangki apuba, ya temeim mulung sentsü nungi tenzüker. Kangki apu ta asüba ya na, temeim maliri maputettsü. Kangki apubaji temeim angatetba, Tsüngremi pa chir ka dang aliba lima yokba temeim angatetba, iba taküm jagi kangki aputsü. Yisu Khristai ashi, kü nütsüng kümti süra nenok pei sasa kangki aputsüla. Pei sasa azüktsüla. Kari ya shidang, tang angabajibo infant Christian aji. Mamatsü jemba. Saka pei sasa azüka aintsü, Christian tanga küma aintsübaji kanga dang nüngdaka lir aser aji pei sasa. O, ni tebang mazüka ya. O, ni tenük mazüka ya. O, kü mulungjang meshidaka ya. Temeli mazüka ya. Ya ta pei sasa. Inyaksangshi mazüka ya. Jembishin mazüka ya ta pei sasa melenshitsübaji kanga dang tongtibang lir. Anungji Khrista temeim osang ajanga, anungji Khrista temeim osang ajanga, Tsüngrem meimba nung, Tsüngrem meimba nung, nütsüngsübaji koda angatettsü. Ibaji kanga dang tongtibang ka lir. Asenoki nütsüngsüba ta dang asenoko mangatettsü. Saka nütsüngsüba angatettsüji, Yisu Khristai pa temeim arua alima nung inyaka sayubaji, iba nung jagi koda ser asenoki nütsüngsüba ya inyaktsü ta saitsü. Tetezü, Tsüngrem temeim aliba ajanga dang, nütsüngsüba maparenji inyakteter. Asenoki aika bilem yonga, tiurisa tiuris benarua training nung sayuonga majungtsü. Tsüngrem temeim agi kü dangi ni asoshi Yisu Khrista kangki nung asüba ya ta mejangja tashi nütsüng makümtettsü. Asenok ajak nütsüng kümner südi, Yisu nütsüng ka ta süner südi, Christian ta asübaji Yisu nütsüng ta shima süoya. Aji Christian, biological Christian, tetsü tebu Christian asüba agi, pa Christian. Onangi Christian asütsü, yimsü anidaka asütsü. Saka sa, Yisu Khristai ashibaji, nenok kü sülen anidakti süraba nütsüng kümangja. Pei sasa azüker kangki akong. Anungji iba oji tesüngmangtsü ka lir. Anungji temeimji kanga dangsa anünga lir. Temeim anüngba agi tanü alima nung taremzük ajema kümogo. WhatsApp nung, nisung ana achirup nung, pungu terok achirup nung, temeim agi mazüoker. Tesüngmangtsü asenok alimaji yamai anishir. Anungji temeim ya kodang angatetir, idangji dang nütsüngba ya kümtetja ta sür. Saka ni tebu meimer, Yisui ashibaji, hey, saka ni tebu meimer, aser tebui kü dang melaba ama ni aji inyaker ta alimai metettsü. Ni tebu meimer, anungji tebui melaba ni inyaker, anungji ni inyakbaji alimai metettsü. Anungji asenok pa nütsüng akümtsüba purtem, pa den anidaker asenok, Yisu Khristai pai kechi sayu, yamaji asenok alima dangji sayutsüla. Ni nenok nem ozüng tasen ka agütsür. Ni nenok meimba ama, yamaji nenoka kati ka den meimtepang. Nenoki kati ka den memeimtepra, ajangla iba jagi nenok kü nütsüngtem ta nisung, nenoki kati ka den meimtepra, ajangla iba jagi nenok kü nütsüngtem ta nisung ajaki metettsü. Ajiago ya, nütsüngtem ta metettsübaji, nütsüngtem rongnung temeimtep alibaji, arogobo rongnung concern sütepa temeimtep alibaji, ibaji aji asenok shitakba aji lir. Aji Johan nunga aika dang shia lir, item otemji aika dang shia lir. Aser yangi ano, anungji Khrista ka ta asüba ayak mesürbang kuli jikechi ta asürbang, Tsüngrem temeim taküm nung sayutepaji lir ta angatettsüla. Kenüka ozü kima nung tangalen tsümertem, senirtem, mapa inyakertem arua tzü tajemtsü bottle amer meshi. Tzü agütsü, ni tangalen ya aotsüba ariteper, airitepa tzü tajemtsü agizüker, agütsü, aji nguru külen ano tangar ja bottle amer asemtepa aru. Idangji metemer ka liasü, metemer ka liasü asüba jagi, ai, nai, nai, chabi, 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 nai, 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 ta mendok. Ni kecha mashidang, anungji metemer jagi mendokji, ni do ju kecha mashi. Sa kü temulungjang nung, anogo tepiyong iba o jagi ni timtem. Atsümer tsürar, tzü meshir nung, magütsübaji kecha ka nia ya. Ta, ni to, kanga dang, temulung shirang. Parnok ajunga nem magütsü maja do. Ta, iba jagi, iba nisungba jagi aji, metemer sagi. Aser parnokji marudaktsü. Parnokji ano tanga kidangi, tzü meshi oa liasü. Ni kü mulung nung kanga dang anogo tepiyong, iba tekangshiji ni bener jajang. Adianütem, asenoki kodang Tsüngrem temeim ya angatetir, asenok shitakba kangshir saka tepela kati kangshir. Tangatetba kati kangshir, haya, atu, haya, haya ta asenok kangshir. Iba temeimji asenok kanga dang nüngdaka lir. Anungji Christian ka ta asüba ayak kuliji kechi ta asüba, Tsüngrem temeim taküm nung sayutetbaji lir ta asenoki angatettsüla. Anungji Yisu ya shi tamanger rongnung temeimtep aliba ajanga nisung ajaki Yisu nütsünga ta metetja ta asü. Asenok na tamanger, tamanger ta ashiba kuli Yisu Khrista. Alima nungi pilar külen arogo tenzüka, arogo yanglu aruba ajak identity ji tanga kecha masü oya. Yisu Khrista alima arubaji mission ji temeim. Temeim agi mission ji benaru, iba temeimji kotak nung tashi oa amshitsüba, aser iba temeim jagi nüburtemji azüoker, aser ibaji balaka alima nung aliba nüburtemi angur. Anungji Yisu Khrista alima toktsüber arogo tenzüka aodang, tamangertem longjema pelatepa alibaji ngua nütsüng aika baptia akümba asenoki lai nung züluba angur. Adianütem, asenok kulibaji Khristan temeim. Iba temeim yagi alima nung liteter saka shi. Alima nung iba temeim mali nung asenok katsü Khristan ka küma kangshir. Anungji asenok shitaba Khristan ka kümti saba Khristai agütsüba temeimji kanga dang nüngdaka lir. Temeim plus nütsüng süba, tetezü Yisu nütsüng. Temeim plus nütsüng süba, ibaji kodang anaji zep ta angatetir, iba jagi Yisu nütsünga ta certify sütsür. Kenü, arogo nung tamanger kati pastor dang arur. Ai, pastor ba, ni joko kinungtsü ya lakogo, ni kinungtsü ya balatokja, ni memeima. Ai, Laishiba nung kinungtsü meimang ta shia lir nung koda. Masü ja, Laishiba ya outdated ta ja joko. Laishiba relevant masü ja. Ajagi. Ni shiraba nung ni memeimer ja. Ni kübutsü memeimteter. Ai, Laishiba nungji tsükchi tena meimtsü shia lir do. Ta pastor ba ja. Saka na, nai kinungtsü memeimbaji, nai Tsüngrem temeimji memetetba agi nai memeimer di. Ta, kodang ashi pastor-i, iba adianuji ola matok. Pa dak Tsüngrem temeim mali nungji, pa alima nung mobutep liasü. Anungji, tsükchi meimtsüji, alishi agibo, aji agizüktsütsüba mapa masü. Saka Tsüngrem temeim jagi, pa nütsüng akümtsü asoshi, iba temeimji sübuangja nenok ya, kü den anitakertem ya, ta shiba ya koda. Anungji asenok kiss, aotsü menüngdaker, asenok ozüng madak lir, asenok ozüngi malentsü. Kechiyong, iba temeimji agi kodang nisung kaji, Khristanji shitak küma nütsüng akümer, pa asoshi ozüng menüngdak. Paul ya shi asenok ozüng kübok masü. Ya Tsüngrem oji asenoki angatetrabang asenok asoshi kecha tebilemtsü maka. Anungji tsükchir meimtsüba ta shi sayuba. Anungji tanü koma ka Khristantem rishi kangshia ka, koma ka merishia tepsetaka, timba, timba kümba ya Tsüngrem temeim jagi lir. Ya Tsüngrem temeim jagi lir ko, tanga kecha kia masü. Ni yangluba kü chirtem, ngujingi ya, imai bena aor aser ni nema baba tesüngmetsü imai inyaker. Saka ni meimer. Kü temeimji olura. Ta pai arua agütsüba. Iba temeim angatetba agi. O, kangki nung pa ta süsüsa timtima angelongaka. Parnoki kechi inyaker memetet nung koda. Oba, parnok dang tai dokang ta shibaji. Phillips ya lung agi onse dang shia to. Oba, parnok dang tai tokang ne. Shititsü meshititsü. Tanü asüngdang yarur, keyongi aseni masüba rishi kangshika, benarur nung. Asenoki iba temeimji, Agi asenok Yisu nütsüng ara kuli sütettsü mesütettsü. Ya tasüngdangtsü tuluka lir. Tsüngrem temeim koba lir, ibaji nütsüngsüba temendakdak lir. Anungji asenok ya Khristan ta saka asenoki Tsüngrem temeimji koba laka ta mejangja mang asenok nütsüng akümba nungji ano tashimait ka lir. Temeshi purasang ana rongdena koda kiaotsü. Tapu asenoki arogo nungji asenoki part agiaka Yisu Khrista nütsüng akümtsü asoshi iba temeimji na, nadak iba jagi na mazürokang, nai yakta tangata yachitettsü, nai yakta o bendangtsü, aser nai yakta minyaktsüka inyaka litsü. Arogo tenzükdang, tenzüka, tenzüka, na, Tsüngrem dak amanga, amanga, asenok tayang tuluba menera koda. Anungji, iba temeimji Yisui ozüng tasen ka ta agütsü. Aser iba ozüng tasen tangatetbaji kechi ta asünung, iba ya tanga kecha masü iba ya tasenbuba temeim ta ajar. Laishiba ya shibaji, tasenbuba temeim. Aser ibaji temeim ya agidang, tejen lai nung, aji Tazüngküngtem 6:5 nunga Tsüngrem meimtsü shia lir. Aser ang Levi 19:18 nung kiyonger meimtsü shia lir. Aji benshadang arogo. Saka Yisu Khristai pa alima arogelen pai kiyongi iba temeim arogo ka tenzüktsü indang inyakdangji pai temeim tasenbuba agütsü. Aser iba temeim tasenbubaji na, asenok Khristan rongnung, nütsüngtem rongnung, aji iba ya pai agütsü. Aser ibaji lima purtem den mali. Saka iba temeimji tamanger rongnung dang lir. Tamanger na tsüngda nung arok meyong akümba. Tenyartem mapa nunga shia lir dong. Parnok oset tsüset ajak arok meyong aküm pelateba dang. Keyongi parnok ka akümba. Anungji iba temeimji tasen. Yani raksar külen, ano kasa ya ka ali tasen akoaji. Iba nangji mashir, ashi masü. Saka ya masü keyongi tasen balaka, mungudangba ka. Iba indangji Yisu Khristai ashiba Greek oshi nungji zülua lir. Anungji tasen ka agütsü, ashibaji nenok rongnung, ai, nütsüngtem, nenok rongnung ya, meimtepa liangjang, ta iba ozüng tasenji pai agütsü. Ni nenok koda meim, yamaji nenok rongnung meimtepang. Iba ya ozüng tasen. Nenok rongnung meimteptsü. Iba ya ozüng tasen. Iba ozüng tasen nükjidongji, alima nung onok ya, chichiba Yisu Khrista nütsünga ta sayutsü atema nenok meimtepa ja, ta shiba jaji. Asenok ajak sempet balala, tashi tawa balala, saka Yisu Khrista temeimji oa ajak kasa, asenok ajaki iba temeimji angateta benshirabang, asenok ajak nütsüngsüba nungji involve sa lir. Nütsüngsüba nungji asenok mapa inyaktaki ta Tsüngrem o jagi tangatetba agütsür. Nisungtemji pa nütsüng kümdaktsütsü, angatetdaktsütsü atema iba lir. Nütsüng akümtsü tatsüba na, atsü aruba tashiji kechi ta süra iba ya temeim lir. Ayao ta, ya tashi meimteter no. Kecha meim nungji shinga ya anema mapusür. Iba anemaji aser atsürang aor. Anungji Yisu Khristai asenok dang nütsüng akümtsü asoshi iba ya agütsü lir. Yisui temeimji inyaka sayu aser ibaji nütsüng rongnung inyaktsü ozüng tasen agütsü. Ya ozüng agütsüba ko. Anungji iba nütsüngsübaji tenzüktsü mezüngbuba tesayuba agütsüba ka yangi lir asübaji, Tsüngrem meimtsü ya pa dak amangertem asoshi tajaba tulutiba. Yana, asenoki Tsüngrembo kangabo memeim, saka pei tembenbo tesüngmezüng dangzük. Ao, sü masü. No temulung meyipa to, nenok temulung meyipa temenen dangzükba bilemdangjo. Na temenen to bilemteter kanga jashir, aser na dangzüktsüla ta, Tsüngrem dang tesüngmezüng jiba dangzüker. Aji Tsüngremi akiner saka asenok asoshi first baji Tsüngremji tama meimtsüla. Tsüngremji kanga meimtsüla. Khristantem asoshi Tsüngrem meimbaji first asütsüla. Ta asünung asenoki temeim jagi, aya pai ka dang yamai inyakaka, ni yamai sena ya ta temenen to dangzüktsü tenzüker aser taküm yanglushia lidaktsür. Anungji ozüng meteter ka Yisui pa dang ashibaji, ne taküm ajak agi, ne nela ajak agi, aser ne mulung sentsü ajak agi, nai ne Kibuba Tsüngrem meimang. Mati 22:37. Iba ozüngji tulutiba ajak dang, tulutiba ajak. Temeimji tulutiba ta sayu. Aser ibaji asenok asoshia tanü kasaji lir. Tanü tamanger ajak dang kasa oji ashir, ne taküm, tanela aser mulung sentsü ajunga agi Tsüngrem meimang, nütsüng kümti sürabang. Pa nütsüng ka kümti ta na qualification ji bushira, qualification first ji nai pa meimtsüla. Kechiba ya ozüng ya tasen, Yisui nütsüngtem dang sayu. Yisui parnok toktsür aotsü mapang liasü. Ni ya aor parnok ya koda litsü ta shisa buluba. Tanabuba nung, nütsüng rongnung kati pa ashioktsütsü ta pai meteta liasü. Tasembuba nung, Peteri Yisu menangzüktsü ta Yisui meteta liasü. Parnok rongnung, temeim agi anünga liasü, nütsüngtem rongnung. Anungji parnok nütsüng to ta shiaka, jembiaka, parnok shitaba nütsüng makümtetba mapang ka Yisu Khristai iba temeim ya ali nunga nenok nütsüng kümtettsü ta shi. Ya tesümangtsü, tebangatsü, parnok nütsüngtem asoshi kodanga mebilemba o ka liasü. Aser Peter ta shiakia pa meimtsü mangatetba, menangzükba asenoki lai nung angur. Kechiba Yisu nütsüng akümtsüla ta sür amang, tamangeri rishikangshi ajurutsü. Yisu Khrista ashibaji, asenok Yisu Khrista dak amanger yagi rishikangshi ajurutsüsa yimya balala nung ta ashir. Aser iba rishikangshi tushi timtem, khuret jenti asenoki ajurutsü, item ajakji tanga kecha agi masü saka, Tsüngremi agütsüba, pa temeim, kiyongi pa kangki nung asütsü, tashi mulungtetba, temeim ajanga jidang, iba rishikangshiji koktettsü. Tongtibangsa mojingi, Khristan nütsüng makümdaktsüner. Asenok nem, sentong tapu jenti agütsütsü, humanitarian program tajung jenti agütsütsü, kayongi standard program tajung jenti agütsütsü saka, temulung meyipa nütsüng kümdaktsütsübo pai, yak ta, lenmang kar nung yanglutsü aser motongdaktsütsü. Asenok tanü tenük jagi, iba angur mangur. Palateper, chiyongteper, longsuteper, saka tazüngla nung ibaji inyaker sarbang. Koda. Anungji, Yisui temaba takdang nung nütsüngtem renemtsüdang, joko pa taotsü manasa, temeim tenangzükba asem agütsü. Ni tatem neni arudi. Aser iba temeimji, metsübuba tenangzükbaji, talidak ka renemtsütsü, ya temeim agi ashiba. Aser kari bilemtsü akok, ni oar talidak ka renemtsütsü tetezü kotak talidak renemtsütsü ta bilembaji ta angatettsü akok, asenoki ibaji maitsü saka, shitakba laishiri tangatetba agütsübaji. Talidak agütsütsü ta asüba tetezü, theology of salvation. Tekümtet. Na tekümtet ka asoshi ni talidak yutsütsü. Tekümzükerang talidak alitsü. Kotak nung. Kümzüka alir tema nütsüng temang talidak angutsü. Ta pai shinüba liasü. Aser ano tanabubaji tatsüka lir külen joko alimai ni mangutsü. Saka nenokibo ni angutsü. Aji kiyongi o balaka lir. Ni taküm lir, aji kia nenoka taküm alitsü. Rishikangshi tulu liaka, nenok taküm alitsü ta shinüba ya. Alima jagi ni mangua asünungji, nenokji teti rishikangshitsü. Alima nung aliba religion ajunga Christian yasa rishikangshi tesünüba asüja ta bilemer. Asenoki kodanga li meyipa magütsür, revenge magir, asenoki kechi sa inyaker rang tentaker, asenok yaremer. Anungji rishikangshi tuluji, temeim jagi dang koka koka, asen rishikangshi parnoka temulung miptsüsa mapang benarutsür. Aser iba tasembuba tenangzükbaji, ibaji lir. Anungji yangi rishikangshi tulu koktettsü ajungaji, ajakji Tsüngrem temeim jagi akoktsü ta Yisui ashi. Temaba takdang nung Yisui tongtibang ojang ka shia lir tatemsa. Aser ni ibaji asenok dang shiner ashibaji, pai temaba takdang nung nütsüngtem ka yanglua akümtsü asoshi, nütsüng kümaotsü asoshi, pai ibaji renemtsüdang, pai mezüngba nung, Kibubai melaba ni inyakba ajanga, alima timla angutsü ta mashi. Kibubai melaba ni inyakba ajanga, alima nung tesünep angutsü ta mashi. Kibubai melaba ni inyakba ajanga, alima nung yimji yimjung angutsü ta mashi. Saka pai parnok dang ashibaji, saka Yisui ashi, Kibubai melaba ni inyakba ajanga, ni tebu meimer. Aser alimai metettsü. Ni tebu meimer ta aji alimai metettsü ta pai ashi. Ibai nütsüngsüba tamendakdakji lir. Adianu asen arogo purtem, asenok temeim agi anünga lir bang, asenoki nütsüng yanglutsüba nung asenok tashi maitsü. Saka ni tebu meimer, aser tebui kü dang melaba ama ni aji inyaker ta alimai metettsü. Adianu, Tsüngrem temeim ya asen Khristan taküm nung kanga dang tongtibang aser mezüngbuba lir. Kodang aseni Tsüngrem meimba nung terayanga takümji tenzüktir, idangji taküm telongtiba nungi Tsüngrem temeim pokteta. Aser iba ajangaji alima nung nütsüng yanglutsü asoshi asenok nem khuret agütsütsü. Alakati na nüchi kümdaktsüogo ta shi nung kibur dangji, aya, nibo na toktsür maoja. Nai meimba ya atama tamasa, nibo taküm peyong alar dang na tenzüka lija ta alakati otsü nung shia lir. Adianu, nütsüng takümji temeim jagi aleneta lir. Anungji asenok arongma, shitakba Yisu nütsüng akümtsü, aser iba temeimji asen dak pokteta, taküm nung sayutettsü, aser iba jagi mangmangba purtemi, tanela nung tashi maitba purtemi, shitakba Yisu Khrista taküm lenmangji ngudakjang ni ta, iba oja danga asenok ayongzüker, tanga shirajak maneni moajang. Temeim aser nütsüngsüba onük nung, kechi Tsüngrem o asenoki angazükogo ibaji pei mulung nung yur külen asenok taküm nung benshia oti ni ta ayongzüker. Tsüngrem o tulu asoshi asen sanaker dang kanga pelar, Tsüngremi pa taküm aser wadang maneni moajangma. Tuluka jagi shilem agia Tsüngrem tenüngsanga ken ka tendi, ken züngdangba 63. Ken züngdangba 63. Ne o kü mulung nung ayu. Ne o kü tetsüng bilen lir, kü lenmang tesangwa lir. Temenen nungi kümzüktsü, kotak lenmang sayutsü. Ne o kü mulung nung ayu, temenen memenatsüsa. Ni na lenmang tai memenatsü, ne o kü mulung nung ayu. O Kibuba ne o teti, maraktsü ita alir. Ne dak mulung lemtettsüsa, na teti anasa lir. Ne o kü mulung nung ayu, temenen memenatsüsa. Ni na lenmang tai memenatsü, ne o kü mulung nung ayu. Ne o agi shinba Khrista, kümtetdakba ajanga, tekümtet tesünep bener, samartem dangi Tekülem tatem küma teloki külemi dang sarasademer iba tekülem tembangdi. Sarasadem nung bilemtettsü ni onük kar lemsatepner. Mezüngbuba nung asenoki sarasadema iba tekülem tenzükba ama Tsüngremi len aniba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tanabuba nung asenoki shirangertem asoshi sarasademtsüdi. Pei kidang aser hospital nung tashidak balala bener külen shirangipten nung alirtem asoshi, aser ano tang mapang ya dengue aser conjunctivitis tenük wara agi ainaka aji shirangdar, anungji parnok asoshi asenoki taneptsü meshitsüdi. Tasembuba nung tanü August ita joko 19 lir, kü matemtsü asoshi ita 4 ser anogo 12 anünga lir. Anungji tanü tashi Tsüngremi asen taküm kibong len aniba asoshi asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi aser kü matemtsü asoshi ano ita koinaka anünga lir, anogo koinaka lir, iba nungji asenoka anema lia taküm küm ya tembangtettsü asoshi Tsüngrem dang asenoki taochi ka meshiadang, arishi anogo meshiadang sarasademdima. Aser asenok kechi tia tensa ajurudir ajuruaka, item tiatemji asenoki koktettsü asoshi Tsüngrem nungi ano tashi balaka meshiadang, tenüngsang agüjadang asenoki külemi dang sarasademdi. Tatem nung iba sarasadem tembangtsü asoshi yangi Associate Pastor Women, Mrs. Amongla la dang asüngdang atar. Külemi dang sarasademdi. Temeimba Oba Tsüngrem, ne tenüng nung ne chirtem ajak longjema, ne temoatsü agitsüsa, nai onok nem mapang tajung benarutsü nung kanga dang pelar ne tenüng asanger. Kibuba Tsüngrem, taonung ne temeim koba ne ajaso chir ajanga onok dang sayuogo, iba temeimji onok taküm shia nungi adokdaktsütettsüsa, Kibuba onok taküm shia nem iba taochiji nai maneni agüjangma. Kibuba taküm Tsüngrem, ne temoatsü tulu ngunger külen, iba tekülemdak nungi onok pela shisa senshidang, Kibuba Tsüngrem, ne taochi aser ne temeim maneni onok den tena, nai lena niang ni ta Yisu nem dang tenüngsang agüja, maneni Kibuba Yisu, na nungi ano ne leniba aser ne taochi agina sarasademer, item ajak nung Kibur nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. O Tanela Temeshi na, Tsüngrem tashi